Chabwino, tikupitiriza ndi pologalamu yathu. Ndikudziwa kuti mukuphunzira kena kake pamene zimene tikufotokoza bwinobwino. Nanga si woyimba mmango muno kuti oyimba, kodi oyimba moyo wake umakhala mtundu wanji? Chifukwa chani akamamaliza career yake amaoneka kuti alibe kena kalikonse? Ndiye takhala tikufotokoza ndi mzanga Eliza apa kunena kuti iyayi, pali zinthu zina zolemetsa zimene zimaoneka kuti ndi zinthu zovuta kwambiri, zimene no munthu mwina woyimba sangazione bwinobwino, koma zimakhala zinthu zolemetsa. Tsono iwe Eliza, monga woyimba wachizimayi, pamakhala ma rumours onena kuti mamanija ambiri zimatheradi chonchi, chakunena kuti ha, tatere, iwenso tipanga chonchi. Mwina iwe tafotokoza kumbali yako ndi iwenso imene ukuzidziwira kuti tidziwe kuti zimakhala bwanji. Okay, ndinene chonchi, ndinene apapa mosapsatira mawu, kufunsira kuli pena paliponse, mosatengera kuti ni manager, mosatengera kuti ndi ndani. Titati tichokere ku sukulu, ku primary, ngati uli head girl, amapezeka head boy wayamba kufunsira. Amba kufunsira. Kukwaya, ngati uli kwaya mistress kaya ndani, wapezeka mtchalichi momwe wina wake akukufunsira. Kufunsira kulibe malo, even mtchalichi. Umatha kudabola kulofeta akufunsira, akhala ndi akazi. Ndikuti ndi zauzimu, ndikuti ndi zauzimu. Ndi chilichonse choti basi chinangokhazikika. Kufunsira kulipo, Isaac, kufunsira kulipo, ndipo anthu akufunsiridwa daily, 24/7 anthu akufunsiridwa. Chimodzimodzinso ukuku ku music kuso, ndizoonadiso kufunsira nako kumataniko? Kumachitika. Kumachitika, komano zimangotengera iweyo kuti akakufunsiramo uzipanga handle bwanji, uvomera kapena ayi. Kapena ayi. Tisaname kuti zofunsira nazo. Ine ndimakonda miyambi. Pano mabina kamati sungaletse mbalame kuuluka pamutu pako, koma usayilole kuti imange chisa. Nanga nkhani simene? Ah, wayankha bwino. Sungaletse kuti anthu asakufusire, komano nkhani ndiyo kuti asakhazikike. Akakufusira ukumayankha Wapanga chani? Ukumamanga chisa. Eya. Apo wandiyankha bwino. Nkhani limeneyoyo. Ndeweyo umandozo kuti ndi nkhani yoti umafuna undifunse. Ndimafuna ndikufunse funso, kunena kuti ndi mavuto amene mukunena kuti oyimba amakumana nawo, fuka tinene zoona, oyimba timakumana ndi mavuto. Kwambiri. Ukutulusa nyimbo, anthu akutuma ndi anthu omwewo, watulusa nyimbo momoti akugule, share, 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 share. Munthu tamuguleni, munthuyo walowesa ndalama ku studio, walowesa ndalama ma promotion, nyimbo yomwe ayimva, tamugulenitu, share, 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 share. Wala asatoleko. Ma share aja atu akutisaukisa. Kuleko chimene chikumusaukitsa woyimba kwambiri ndi share. Share. Chifukwa inuyo mapempha nokha ku inbox share, koma ku inbox yako mabwera ndi 2000 ofuna share. Share. Ndoni munthu uja wayika bundle mofaya Nanga imene akutumizira nyimbo zake 10 kwawoyo, 10 kwawoyo, within 10 minutes bundle jarani yapita, akagula ina share. Oyimba uja akulephera kukanena kuti ayi, mugule, poti akopata kukhumudwitsani. Timaopa kuti tikukhumudwitsani. Tikukhumudwitsani kuti nene kuti zingopanga, zingopereka, tikukhumudwitsani. Koma pene bonga ngati mungoona nokha kuti amene oyimbayo mmene waperekera, because fani sinu nokhatu ya. Mulipo gulu. Mulipo gulu, ndekuti zimene jazipange zimene ja munthu amene uja mwezi ulo kamata akota alibe kena kalikonse. Alibe kalikonse. Mukumamutsirira, koma wapeza kuti munthu uja moyo wake ndotani? Ndolimba. Ndiye kumakhala kunenedwatu ma artist akumalawi Osauka. osauka, samachena chani. Oyenda waba sakununkhira perfume. Ineyo mukuchitapo chani? Ndipatse dumu yoti yabwino, ndipepere dumu. Sakununkhira. Perfume, ndo ndipatse dumu wochipa chabwinolo, dumu basi. Pangeni support artist. Ndipangeni support, ndikamayenda zioneka bwino. So izi zikutanthauza kuti munthu kuti abweretse album amakoti nthawi yolemba nyimbo ijana nthawi ambiri wapita ku studio kuja, afuna azikadya, azikadani, kumakhala ma backing vocals. Ndikuwuzeni, ife sitimabakira tokha nyimbo, timatenga Anthu amabakira ndikuwalipira. Nkuwalipiraso. Akabakira anthu aja, tikanthawi promotion, ma promotion timayenda ma radio. Sikuti anzathu ama radio aja amakonda anthu ofuna ndalama, iya, koma Ayi. ifeyo pa umunthu wathu Kuthokoza. Kathokoza inu. Ma units amakoti akufunika, wina aliyense akugwiritsa ntchito ma units, koma akuwapanga promote every day, chinthu choti chikugulidwa kale mwati anthu mankokomo, ndewati mo nyimbo. Nyimbo. Tikuyenera tikapangenso promote nyimbo. Ndiye timakathokoza, timakhala ndi strategy, mayendedwe athu, ma communication ifunika ma units yachani. So all those things zimakhala chikudya cha ndalama. So inuyonso ndimaona ngatinso mukamakhala kumati artist wathu timankonda uja, at least tikamonso kuti talipatse nyimbo zikoti mwina namba yanu ndi chani. Mwamponyera kena kake. Olo 1000 kwacha akathokoza. Amapanga appreciate kuti zikomo, yeah. Kwambiri, komanso tandigaire, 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 sizinthu chani? Si zinthu zolondola. Komanso mwina tisanapite pankhani ndifunsayo, chifanizo tikupita kumapeto kwa Tikupita kumapeto. Palinso nkhani inayofunika kwambiri imene sitifunanso anthu akatani, akadziwe. Anthu amafunsa kuti kodi chifukwa chani a secular amaona kuti ma show awe amakhala kuti very organized? Pamene ife ya gospel tudandaula tumakasaka wekha, zimakhala bwanji? Ndi timafuna kuyankha chonche, Lisa. Kunena kuti show ya secular, nthawi zambiri anthu aja amakhala ndi ma sponsors amene amathandizira. Alipo kale, apanga sponsor program yawo, imakhala kuti akuidziwa kale. Ndi chimene chimachitika, ma sponsors aja amakhala kuti ati show ija ayigulitsa, mwaona, chalowa corporate tsopano. Ndiye waja mauza da panoba ife tikupatsa ndalama zakuti, ndikuti waja akhala ndi mwayi zapanga display zinthu zawo kapena zapasa mwayorani oyankhula. Ife ya gospel timakhala strict ku Ma sponsors tilibe. Tilibe. Nanga si sponsor uja samafuna aone kuti kodi akatigulisira malonda athu. Chani? Ehe. Chani? Kodi munthu tikamtenga kabwera mwene akagulitsa chani? Akatigulisira chani? Ndiye mabwera show ya gospel ija ikupita ukapanga umene kuchako, koma sponsor wabwino umapeza kuti ali mwina kampani yake imapanga zakumwa zoledzeretsa. Mwaona, kapena imapanga zinthu zina zokuti olo sponsor ujamana kuti okay, inuyo kumene mupanga show yanuyo inditakubwerako, komano eneno benefit yanga ikhala chani? Ndikapindulako chani? Ndipindula chani? Chifukwa product yanga Ya product yanga ndi zimene mukupangazo ndizosiyana. Ndiyo mapeza kuti ma show a gospel ambiri mmaona kuti kulibe ma sponsors, foti ma sponsors amene amatulutsa ndalama mophweka ali ndi zinthu zawo zosiyana ndi zimene inuyo mmakapanga kutiko. Kumene. That's why gospel muzimuona ngati ikuvutika kuti pange penetrate. Ma sponsors amene ali ndi ndalama pakali panopa ndoti samatani, samapeza kumene. Ndipo in short, gospel industry ikupanga suffer. Ikupanga suffer because zambiri. Nde izi mwina amene akutimvera, amene amabizinesi ang'onoang'ono mukutimvera, muli ndi kuthekera. Inu tabwerani poyera, inu ndi anthu opemphera, moti nkhani ya Mulungu iyi mukufuna muyipitise patsogolo. Tabwerani nawo ni mabizinesi anu. Ma artist tabwerani mapange support kuti kumene tikupitako nafenso artist zipanga shine kuti tayikako banner yaka Nangano ndichoncho. Banner ya kampani yanu odakhala banner 50 makampani ang'onoang'ono, ndoti mapanga sponsor show ija, ma show ali pabwino. Mwalemekeza ufumu wakumwamba. Kuteko show business mupanga anakupatsani ndi Mulungu, mudzikaika ma banner ku show, mutithandize ma advert aja kuti chipite patsogolo chimene osakhalira ya. Osakhalira zimene zonso, pangani promote kingdom ya Mulungu. Ifeyonso tinene muona mtima, timafuna thandizo kuchokera kwa inu. Tisapange matama pano, tilibe kena kalikonse, tikufuna thandizo. Tikufuna thandizo kuchokera kwa inuyo. Kutera kumabwana amene mukutionera, amene muli ndi makampani ndithu, chitani ndithu. Abwere makampani awacho, asakhale kuti mabwana ena makampani akuluakulu, mabanki, mabwana amene ajabweza mwana kuti oyimba gospel aja akabwera umene kuja kutenga iye ayi mwana ayenda mtenge, koma pesa kuti mabanki muja machanchani angobwera ndi anthu ena ake because ma connection kuli anthu ena ake kuti You see? Tikuyenera kuti a gospel nafenso abwana tikhale pena pake. Tikapezeke. Isaac, tikudya nthawi, tikukhala ngati yatichitira njiro. Yachita njiro. Ifeyo tisanzike. Tikamakumananso pano tifuna tikambirane makamaka nkhani yokuti inuyo ma artist a gospel, ma artist a gospel kumatchaja show yokuti mukatumikira mawu a Mulungu, anthu ena samapamvesesa. Ndiye tikabweranso tizakambe imeneyo, chifukwa ena umadzioneka ngati satana ukamachaja. Ukamachaja kuti koma iyeyo azalalikiradi ndi zauzimu. Zawo Mulungu izi. Eya, ndiye tikamabweranso tisapengere pati, tizafikire pamenepo. Kodi iweyo samaona kuti iwe wachena? Hehe, ndiye timaphoda gogoda ndolo chani, eh? Mukuyenanso kuti zovala mukacha. Inu muvale majeketi anu aja pamene paja. Kodi mmene lili jeketi ya Yasini General muja, sopo akachapira mungati. Yonse apali blue blue, nde palinake Yasina kundoni alinake yachikopa cha ng'azi nake. Ndinamuzaso jeketi ya Yasini. Yachikopa cha ng'azi. Cha ng'azi yabwino kwambiri. Isaac, tizipita. Zikopa kwambiri.